banci ka kita like bas kebaktian Minggu Anak KAKR, jumpa kita ras agi-aginta. Sope lenga si terusken perjumpanta i bas wari enda, meriah ukurta guru sipuji Tuhan. Tandana kita ipemedak Tuhan i bas erpagi-pagi wari enda, rende kita Dari Terbit Matahari. Meriah kami, Guru. Meriah. Iya, sope denga si terusken acaranta, mari lebe sipesikap ukurta, ras kita ertoto, gelah Tuhan Yesus hadir i tengah-tengahta. Ertoto kita. Dibata Bapa kami, si ringan i bas Kinirajan Surga, melala bujur ikataken kami man baNdu Bapa, i bas jam erpagi-pagi enda, enggo ipepedakkenNdu kami i bas mejuah-juah, jenari Bapa, iberekenNdu denga ka kesempaten nandangi kami, tambah semangat si mbaru i bas kami guna tetap permuliaken gelar Tuhan. Jenda Tuhan, i bas kami ngelakoken kebaktin anak KAKR-Ndu, pengarapen kami Tuhan, Kesah Si Badia si nemani kami, si ngkawali kami, gelah bage Bapa kebaktin kami enda pe banci lakoken kami erdalan alu mehuli. Kerina kegeluhen kami Tuhan si nemanisa, bage pe kerina anak KAKR-Ndu i japa pe ringan, tetap ermeriah ukur i bas wari Minggundu si badia enda, gelah banci radu-radu ras kami guna mpermuliaken gelarNdu. Bujur nina kami Bapa, alemi kami, i bas kerina salah dosa kami, sebab reh kami ku Kam, arah Yesus Tuhan kami. Amin. Iya, enggo nde kita ngataken bujur man Tuhan, Guru. Sigejap mbelin kal keleng atena, perkuah atena man banta. E maka arah kegeluhenta, uga belinna kuasa Dibata, e maka sipuji Tuhan, semangat kita, rende kita, Kudaki-daki Gunung yang Tinggi. Sibar kerina gerakna ya, adek-adek. Daki, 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 daki gunung yang tinggi. Turun, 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 turun. Iya, pasti, Guru. Meriah ukurna ma? Iya, meriah ukurna. Anak KAKR si kelengi Tuhan, adi naban kami gerakna, kerina kari lagu, radu ras kita, ikut-ikut kami rende ya, Guru. Iya, gundari laguta kai, Guru? Tandana kita ersada si endeken Kau dan Aku Satu. Oke. Berdiri kerina KAKR, berdiri kerina ya. Guna masuk kita ku bas firman Tuhan, mari sipesikap ukurta, rende kita ku masuk ruang Maha Kudus. Shalom, selamat hari Minggu anak KAKR. Nah, hari ini kita telah sampai kepada firman Tuhan. Jadi, untuk kita masuk ke dalam firman Tuhan, mari kita persiapkan, jangan lupa persiapkan Alkitabnya, dan jangan lupa persiapkan hati dan pikirannya. Kita meminta hikmat, kebijaksanaan, dan pengertian daripada Tuhan sebelumnya kita berdoa. Semua berdoa. Terima kasih Tuhan Yesus untuk kesempatan indah yang boleh kami rasakan hingga saat ini. Sebentar lagi Tuhan Yesus, kami akan mendengarkan firman-Mu, Engkau yang mengajari setiap kami sehingga kami boleh memahaminya. Kita semua anak-anak Tuhan yang sudah rindu untuk mendengarkan firman Tuhan dengan penuh sukacita, dengan suara yang kuat, sama-sama kita katakan, "Amin. Amin. Amin," ya. Jadi sebelumnya kita masuk ke firman Tuhan, kita buka dulu Alkitab kita dalam Kejadian 11 ayat 1 sampai 7. Kejadian 11 ayat 1 sampai 7 dengan tema kita hari ini adalah Menara Babel. Ya, kita baca bersama-sama. Semua anak-anak Tuhan yang Kita baca bersama-sama ya. Menara Babel. Adapun seluruh bumi, satu bahasanya dan satu logatnya. Maka berangkatlah mereka ke sebelah timur dan menjumpai tanah datar di tanah Sinear. Lalu menetaplah mereka di sana. Mereka berkata seorang kepada yang lain, "Marilah kita membuat batu bata dan membakarnya baik-baik." Lalu bata itulah dipakai mereka sebagai batu dan tergala-gala sebagai tanah liat. Juga kata mereka, "Marilah kita dirikan bagi kita sebuah kota dengan sebuah menara yang puncaknya sampai ke langit, dan marilah kita cari nama supaya kita jangan terserak ke seluruh bumi." Lalu turunlah Tuhan untuk melihat kota dan menara yang didirikan oleh anak-anak manusia itu. Dan Ia telah berfirman, "Mereka ini satu bangsa dengan satu bahasa untuk semuanya. Inilah baru permulaan usaha mereka. Mulai dari sekarang, apa pun juga yang mereka rancangkan, tidak ada yang tidak akan dapat terlaksana. Baiklah kita turun dan mengacaubalaukan di sana bahasa mereka, sehingga mereka tidak mengerti lagi bahasa mereka masing-masing." Nah, itulah ayat firman Tuhan yang menjadi renungan kita pada saat ini dengan tema Menara Babel. Nah, hari ini anak-anak KAKR semua, kakak akan bercerita tentang Menara Babel ini. Jadi, saat kakak bercerita, kakak tidak sendirian, tetapi kakak mempunyai teman loh, laki-laki dan perempuan. Mereka adalah anak sekolah minggu yang suka mendengarkan firman Tuhan, sama seperti anak-anak KAKR semua yang sedang menonton untuk mendengarkan firman Tuhan. Nah, kita panggil dia. Namanya adalah Alia dan Kembiri. Jadi kita panggil Alia dan Kembiri ya. Kita panggil bersama. Alia, Kembiri. Eh, mana mereka? Alia, Kembiri. Ih, belum dengar juga. Aduh, aduh. Alia, Kembiri. Alia, Alia. Aduh, mungkin kurang kuat lagi ya. Alia, Kembiri. Hai, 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 hai. Halo, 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 hai, hai. Selamat hari Minggu. Aduh, aduh, aduh. Kalian dari mana saja? Kakak sudah capek memanggil kalian. Bukan hanya sekali, dua atau tiga kali, bahkan sampai 10 kali. Dari mana saja kalian? Maaf, Kak Ayu, maafkan kami. Kami tadi sedang bermain game. Iya, Kak Ayu. Tadi si Alia terlalu asik, padahal aku sudah panggil, tetapi dia bilang nanggung, nanggung, nanggung. Sampai-sampai kakak manggil nggak didengarkan. Oh, ternyata teman-teman, Alia dan Kembiri dari tadi kita panggil, dia tidak mendengar. Apakah ada anak KAKR yang seperti itu? Kalau dia sedang bermain, apalagi megang HP, sampai 10 kali, satu kali, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sampai 10 kali, mamanya panggil, kakaknya panggil, adiknya panggil, dia tidak dengarkan. Dia menjadi tidak, "Ah, udahlah, saya tidak usah mendengarkan." Dia terlalu asik main game. "Sudahlah, saya main-main saja sama teman saya." Ada nggak anak KAKR seperti itu? Oh, sepertinya anak KAKR ada seperti itu. Eh, kamu itu jangan seperti itu. Kemarin aku lihat anak KAKR Runggun Suka, dia tidak seperti kita loh, Alia. Nah, apakah benar yang dikatakan Kembiri? Kalau anak KAKR Runggun Suka, kalau dipanggil orang tuanya meskipun dia main game, dia tetap respon. Dia tetap menjadi anak yang mau mendengarkan. Nah, inilah cerita kita hari ini. Cerita apa, Kak Ayu? Iya, cerita kita hari ini adalah tentang Menara Babel. Kakak mau bertanya dulu kepada anak remaja. Menara Babel itu ada di mana kira-kira ya? Dan pasti anak remaja sudah tahu ini dan sudah mendengarnya dan sudah juga mempelajarinya. Menara Babel itu ada di salah satu kota yang didirikan oleh Nimrod di tanah Sinar ataupun Samar. Ya, Menara Babel ada di Babel. Setelah itu, orang-orang di sana adalah keturunan dari Nuh. Kita ingat ya, cerita Nuh, Dari minggu sebelumnya kita juga sudah mendengar bahwa Nuh itu mempunyai keturunan dengan anaknya Sem, Ham, dan Yafet. Dan dari sana mereka menjadi tersebar dan salah satu tempatnya itu adalah di mana tadi? Di Babel ini, di Babel inilah mereka tinggal. Dan seperti yang sudah kita baca tadi, mereka di sana, anak-anak KAKR semuanya, mereka adalah orang yang pintar. Sehingga dari kepintaran mereka, mereka juga ingin membuat sebuah menara yang tingginya sampai ke langit. Tapi kita lihat, coba kita lihat dari ayat ketiga. Tujuan mereka dalam melakukan ingin membangun menara itu tujuannya tidak baik. Kita baca. Coba kita baca mulai dari ayat yang ketiga. Mereka berkata seorang kepada yang lainnya, "Marilah kita membuat batu bata dan membakarnya baik-baik." Lalu bata itulah dipakai mereka sebagai batu dan tergala-gala sebagai tanah. Lihat, juga kata mereka, "Marilah kita dirikan bagi kita sebuah kota dengan sebuah menara yang puncaknya sampai ke langit, dan marilah kita cari nama supaya kita jangan terserak ke seluruh bumi." Nah, dari itu, teman-teman KAKR semua, anak-anak KAKR semuanya, mereka adalah orang yang pintar. Sama seperti anak-anak KAKR semua, Tuhan memberkati kita, kita diberikan kepintaran, sehingga kita boleh membaca, kita boleh menulis, sama seperti orang-orang ini. Tetapi dari kepintaran yang mereka lakukan, dia menjadi orang yang sombong. Dia ingin membangun menara yang tingginya sampai ke puncak, dan dari itu mereka tidak memuliakan Tuhan lagi. Dia selalu saja ingin mencari nama, mencari gelar, dan ingin terkenal seperti Superman. Jadi, apakah ada anak sekolah minggu yang seperti itu? Kalau Tuhan sudah memberikan kepintaran kepada kita, Tuhan juga sudah memberkati orang-orang sehingga memberikan gadget, apalagi anak remaja saat ini, pergunakanlah itu dengan baik. Nah, selanjutnya, teman kita Kembiri dan Alia juga ingin bercerita tentang sebuah kesombongan. Ya, mari kita lihat. Jadi ceritanya, si Alia ini adalah anak yang sangat pintar. Tetapi karena dia pintar, dia menjadi anak yang sombong. Nah, bagaimana dia ceritanya? Si Alia sedang asyik belajar. Dia membaca buku, dia melihatnya, tapi temannya si Kembiri adalah anak yang dia pas-pasanlah, dia harus ada yang menuntun. Tetapi si Alia ini tidak mau menolongnya. Alia, Alia. Apa? Apa? Aku mau diajarin dong. Hah? Bodoh sekali kamu. Itu saja pun kamu tidak tahu. Belajarlah, belajarlah. Nah, anak KAKR yang dikasihi oleh Tuhan. Apakah juga ada anak KAKR yang seperti itu? Dia pintar, dia juara, tapi kalau temannya meminta bantuan, dia tidak mau. Jadi seperti bahan kita, Menara Babel yang ingin dibuat tinggi, dan orang-orang di sana pada awalnya dia mempunyai satu bahasa, satu bahasa saja. Jadi mereka satu dengan yang lainnya saling menolong, saling menolong dia untuk membangun yang tingginya menara sampai ke ujung langit. Itulah rencana mereka. Memang dia membangunnya. Saat dalam tengah perjalanan Tuhan melihat mereka, tapi karena tujuan mereka tidak baik, tidak benar, maka Tuhan menggagalkan mereka dengan cara mereka membuat mereka lupa akan bahasanya dan membuat bahasa yang berbeda-beda. Dan dari situ, kakak juga tekankan kepada semua anak remaja bahwa dari situlah permulaan berbedanya bahasa. Nah, itulah firman Tuhan yang sampai kepada kita saat ini. Jangan seperti Alia yang menjadi sombong karena kepintarannya, tetapi jadilah anak yang rendah hati dan mau mendengarkan Tuhan dalam setiap langkah kehidupan kita. Kita berdoa. Kami bersyukur Tuhan Yesus untuk kesempatan indah ini kami boleh mendengarkan firman Tuhan, di mana Tuhan dari firman-Mu hari ini mengajarkan kami supaya menjadi anak yang menggunakan kepintaran kami, akal kami dengan baik. Kami tidak menjadi seperti orang yang ada di Babel, Tuhan. Dia melakukan kepintarannya hanya untuk kesenangannya sendiri, hanya untuk menjadi terkenal, mencari nama dan melupakan Engkau, sehingga Engkau datang, Tuhan, untuk mengacaukannya. Tapi kami berdoa untuk setiap cita-cita kami, harapan kami. Ajari kami, Tuhan, agar menjadi anak KAKR yang setia dan dapat melakukan kebaikan. Ya Tuhan, ini kami dan doa kami. Kami sudah selesai mendengarkan firman Tuhan. Biarlah itu bertumbuh dan berbuah di dalam kehidupan kami. Dalam nama Yesus Kristus, kita semua yang sudah mendengarkan firman Tuhan dengan sukacita sama-sama kita katakan, Amin. Sibereken persembahenta alu ukur mehuli, ukur meriah. E maka rende kita nomor 445. Ya, mari sipesikap ukurta, ras kita ertoto kerna persembahenta, bage pe dua syafaatna. Ertoto kita. Tetap kal kataken kami bujur man bandu, Tuhan, sebab igejap kami lias ras perkuah atendu tetap nemani kegeluhen kami. Terlebih-lebih Tuhan tetap nemani kebaktian kami. I bas bena-bena nari seh ku bas paksa enda Tuhan enggo erdalan alu mehuli. Enggo ibegiken kami katandu sada bagin arah pustakandu si badia. Ajari kami Tuhan, gelah i bas kami ndalani kegeluhen kami. I bas anak-anakndu megiken katandu pe, banci i bas masa pertumbuhenna Tuhan la meganjang ukurna, pentar pe ia Tuhan ipakekenna kepentarenna guna kemulian gelar Tuhan saja. Bage pe Tuhan, bas keriahen ukur kami enggo kami ngaloken katandu, ngataken bujur kami Tuhan arah persembahen kami, pasu-pasu dage persembahen pengataken bujur kami, gelah alu bage Tuhan banci arah e pe tetap terpuji termulia gelarndu si badia, si tading bas kami bage pe bas orang tua kami Kam si masu-masusa. Bage pe Tuhan, ertoto kami man bandu i bas paksa enda, kerna kerina anak-anakndu, anak kami, anak KAKR, Kam tetap si masu-masusa. Ia i bas persekolahen pe Tuhan Kam si ngajari ia, tambahi tole kepentaren man bana Tuhan, gelah i bas ia ndalani persekolahenna pe, banci pentar ia, tehna apai si mehuli, tehna apai si la mehuli, tetap ilakokenna si mehuli. Terlebih-lebih Tuhan, i bas ia erkiniteken man bandu pe Kam si ngajari ia, gelah tetap paguh kinitekenna, amin la gia kami banci jumpa sada ras si debanna Tuhan bagi biasana kebaktian kami i rumahndu si badia, Tapi erpengarapen kal kami man bandu Tuhan, Kam tetap si masu-masu kami kerina, bage pe kerna pelayan KAKR-ndu pe Kam si masu-masu kami kerina, bage pe ras anak jabu kami. Bage pe Tuhan, bas paksa enda ertoto kami man bandu kerna kerina gerejandu, bage pe pertua diaken, pertua diaken emeritus, bage pe pendeta kami, bage pe kerina perpulungenndu Tuhan, endesken kami ku bas tanndu. Tetap Kam si persadaken arih kami i bas erkiniteken man bandu. Gelah alu bage Tuhan, i bas kami erkiniteken man bandu, la bene kiniteken kami Tuhan, persadaken rusur ukur kami guna ngadap man bandu. Tetap kami ngasup ertoto mindo penampat man bandu i bas kami ndalani kegeluhen kami. Melala kal ka ate kami pindoken kami man bandu Tuhan, i bas perjumpan kami i bas minggu sekali nari pe Kam si masu-masusa. Kam si mereken kesehaten kejuah-juahen man kami kerinana, gelah arah perjumpan kami i bas live minggu sekali nari pe, banci arah e tetap terpuji termulia gelarNdu si badia, tambah kiniteken kami, malem ate kami Tuhan i bas kami ernalem man bandu saja. Enda me pertoton ras persembahen kami Tuhan, endesken kami man bandu, sebab reh kami ku Kam arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami, si enggo ngajari kita ban pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami babai Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami bas si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Amin.